Pak lôn hana teuka lumpoh lôn, Kak. Hana teuka lumpoh meubacut jih. Maksud nyan sanjot? Sanjot lôn. Bukan apa lôn. Cuma kebetulan seupôt nyan kan, deungon buka lampu ilôn. Na sikit macam tu, maka musibah lôn. Jadi kak lôn pek, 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 kan. Tunjak bak abang dia, nunggu abang, abang pun pek, pek, sambil gelung dia kan. Berusaha dia kali kejam dia, pek, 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 gelung. Roh dia ni pek, pek, gelung dah. Pek, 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 kan. Batal jauh sini, lôn cok batal, roh bintéh nak yo, kan. Pam, roh bintéh batal, kan. Icok bak pungo ya bang, nak apa lôn, bak pungo ya. Nak rong lôn, hai jeuet rong lôn yo, bak na sikin beri apa rong sikin. Sikin, kan. Hai jeuet rong lôn. Trok peurumoh haji. Apa kau itu? Kau pikir aku takut? Pukul aku, pukul aku. Jadi watèe keu nyan bak Ilôn hana sadar lé bak eu. Hana sadar lé bak eu. Oh. Si. Tapi yang jadi anjing dah jadi. Hak menyesal bak eu, bak hak menyesal lé. Baik lôn dua jalan yang lupa. Nyang ka tok awai, Pak. Nyang ka tok awai. Oh, alai bak pruet nyoe, oh, juga hana, hana lé. Ka tok pruet lé. Ya, hana lé. Hilang kendali. Hilang kendali bak eu, hana sadar. Oh, nyan alih reubah lah. Jadi nan setelah ditusuk. Oh, pancing dia, pancing. Oh, enggak bisa dibiarin ini. Nuduh-nuduh orang sembarangan itu. Padahal ilôn hana tuduh, Pak. Yang tuduh, yang peugah-peugah bak ureueng ilôn gobnyan jak keunong dong, droe peugah bak ureueng, droe peugah bandum ureueng peugah. Jak peugah awak ilôn. Jadi sigohlom karu nyoe na karu likot. Nah, maksud cekcok saga. Cekcok dari gobnyan sabe, dari gobnyan sabe cekcok boleh. Dong sabar, dong sabar, sabar. Pas teupeu nyan nyoe pun Tuhan kana ah, ha? Kana ah musibah lôn. Ha? Nak leubeh jaga-jaga, ada panen tadi, mesti begitu, nah.